Seemis ja Kante vahele sai küsimus teile mõlemale, et kas see tuli välja selline, nagu te mõlemad tahtsite, või jäi siit midagi välja, pandi sellele raamatule mingisugused piirid peale, et ta peaks just tulema selline, nagu ta praegu on. Kas ei midagi kripeldama, kas Indrek sul jäi midagi sahtlisse, mida sa mõne pärast äkki mingil moel avaldada? Ei, sahtlisse on. Sahtlisse ei jäänud kindlasti mitte midagi, sellepärast, et alguses peale Mart ütles, et teeme ausa raamatu. Ja kuna see raamat on tõesti, võibolla alguses tundub tänapäeva inimesele, kes pole harjunud enam paperraamatut lugema liiga paks, siis põhjus on ka väga lihtne, kuna olid olemas ju Mardi päevikud. Ja ma mõtlesin ka korraks, et kas ikka peab nagu kõndima mööda seda päeviku rada, et äkki teeks sealt ikkagi selliseid mõningaid väljavõtteid, välja lõikeid tähendab. Aga siis mõtlesin, et aga kellel veel tänapäeva inimestest, kes teevad elule raamatuid, on olemas oma päevik, millele saab toetuda ja kus tegelikult saad ammutada nagu kogu selle elu loo. Ja jäigi nii, et käisime mööda seda päevikut kahekesi, lugesin alguses mina neid, tegin sealt oma märkmeid ja võtsin oma märkmed arvutiekraanil ette. Mart võttis oma vanad päevikud, luges neid, mõnikord raputas pead ja naeris, et kas see tõesti olen mina, kes on nii hullumeelselt treeni teinud, ja rääkis mulle siis juurde, et mis tal sellega kõige sellega meelde tuli. Ja seetõttu välja tõesti midagi ei jäänud, midagi sellist olulist, mis aitas Martist kujundada selle, kelleks ta sai. Mart, sa oled raamatut näinud, käes hoinud, kuidas välja kukkus? Ma olen küll väga rahul, et jah, ta on suhteliselt paks, aga samas ma arvan väga sisukas palju pilte ja palju statistikat ja ma loodan tõesti, et kõik saavad aru, et see on ausalt tehtud ja siiralt kirjutatud raamat. Indrek, kui Mart oma päevikut aastate lõikes sinu kätte usaldas, kui sa neid lugesid ja vaatasid, mis sind nende sisust kõige rohkem jahmatas, üllatas? Ega vast ei jahmatanud, ei üllatanud, aga kui siiski, siis võibolla see nüüdkene järjekindel enese piitsutamine, pidev rahul olematus ja selle juurde käiv pidev enese analüüs. Ja see oli niivõrd alguses isegi tappev, et ma mõtlesin, et huvitav, et kuidas nagu lugeja selle suudab vastu võtta, kui see kõik tuua niimoodi aastate lõikes tema ette ja et kas mingil hetkel nagu peaks sellega piir pidama ja hakkama natuke mingi tonaalsust vahetama. Aga siis ma leidsin, et ikka päris nii ei saa, et alguses on selline päevikud on karm ja siis kaob see ära, sest ma mõtlesin, et siis võibolla ei jõua see sõnum päris kohale, mis seal päevikutest ja Mardi sellisest enese piitsutamisest, enese analüüsist tuli ja mingil hetkel see päevikute toon muutus, sellepärast, et Mart sai ise aru ja suheldes oma psühholoogiga, talle soovitati ka, et rohkem positiivsust ja tegelikult see päevikute toon tõesti mingil hetkel muutus selliseks ise enesesemaga leplikumaks ja isegi seal mõnede mängude juures, kui tal olid et kaks skeemi, et üks skeem tähistas seda, et kuidas ta siis paiknes, kui värav löödi ja kuidas ta oleks pidanud paiknema, et seda poleks juhtunud, nii mõnigi kord enam ei teinud neid skeeme endale. Ja kui ma küsisin, miks, siis ta arvas ka tagant järgi, et küllab siis tõesti mulle jõudis ka kohal, et ma ei saa kogu aeg olla enesega nii rahul olematu. Mart, see raamat tugineb peaasjalikult kolmele suurele nii-öelda laevale sinu elus karjääris. On lõvitaeg, on sinu mitmed ja mitmed vigastused, ning on Inglismaa aeg, mis tipnes siis Londoni ja Arsenali klubiga. Kui sa sellest paremast poolest siis lõvitaajast ja Inglismaa ajast peaksid hetke välja tooma oma tipphetked,
mis need oleks siis lõvikajast ja Inglismaa väljatud ajast? No ma arvan, lõvikajast kindlasti Helsingi kapi ei võit, kui me olime esimene üldse noorti võistkond, kes sai siit raudse eesriide tagant välja läände ja tollel oli ta väga esinduslik turniir Helsingi kapi ja kus me võitsime 2 aastat järjest, aga pole esimest korda 1988, nüüd, kui ma eksi ja tunnistati ka parimaks väravaiks. Arvan kindlasti see andis palju enesekindlust, et ma võin kuhugile jõuda. Aga no, kõik teavad, et mul ei ole mingid suuri karikavõite või medalivõite, aga võibolla no, ise peangi seda saavutust, et ma suutsin üldse sinna Inglismaa Premier Liigasse jõuda ja seal ikkagi läbi lüüa ja pidada seal nii mitu aastat vastu ja erinevates klubides. Et oli küll ka tõuse mõõnasid ja palju vigastusi, aga ma arvan, et no, mul ongi kõige suurem saavutus see, et ma usun, et ma suutsin endast võtta maksimumi. Ja kindlasti nende inimeste toel, kes täna siin saalis ka viibivad. Indrek, sina ajakirjanikuna, milliseks ja kui suureks sa hindad Mardi panust seda Inglismaa aega, et ta sinna ennast murdis, et ta seal mängis just nii, nagu ta mängis ja kuidas see kajastus siia meie kodu Eestisse? Noh, isegi juba enne Inglismaad võib öelda, et Mart hakkas sellist vagu ajama, mis on äärmiselt oluline Eesti jalgpallile ja mida võibolla on vähe teadustatud, aga raamatus räägib sellest Aivar Pohlak, kes ütleb, et Mardi müümine FC Villis on siis Šveitsi klubi avas tegelikult Eesti jalgpallile rahakraanid.